Wel, mae'n mynd i fod yn emosiynol, mae'n mynd i fod yn pennod gwahanol i un ni erioed wedi wneud o'r blaen, oherwydd croeso i'r final ever episode o Rownd Diolch am aros gyda ni. Dyma pennod 12 a fel ni'n dweud, the final ever episode. A ar ben hynny, mae yna rhywun ar goll yn y final ever episode. Mae Clem, fi'n credu oherwydd mae mor drist am y peth. Clem wedi mynd ar wyliau to ci. Ac felly, dwi ddim gyda ni yn y pennod yma. Ond mae gyda ni cynhyrchydd gwadd, a ni'n excited iawn i weid. Mae Thomas Roberts Young wedi camu mewn i'r bwlch, a fe yw ein cynhyrchydd ni heno. So Clem, gobeithio ti'n mwynhau lawr yn to ci. Beth ych chi'n neud yn to ci? So, cerdded ar lan y môr. Mae Fawlty Towers yn to ci. Unig beth dwi'n really gwybod amdano fe. Clem, gobeithio bod ti'n mwynhau. Thomas, diolch am helpu ni mas. Heno, a beth ti'n mynd lawr mewn hanes, fel yr un nath cynhyrchu the final ever episode o Rownd Nawr, beth o'n i'n meddwl, dim ond un peth ni'n gallu trafod heno, really, wedi roi'r newyddion yna i chi. Ni'n mynd i trio codi'ch ysbryd chi a'n ysbrydion ni hefyd. Ni'n mynd i drafod ein uchafbwyntiau o'r cyfres. Felly, ni gyd wedi bod yn meddwl, mae yna sawl uchafbwynt ym mhob pennod, wrth gwrs, fi'n siŵr bod y grandawyr yn cytuno. Ond, pwy sy'n mynd i ddechrau ni off? Alun, beth am i ti? O croeso nôl o'r mis Mel, wrth gwrs. Diolch yn fawr. Neu ti roi un o dy uchafbwyntiau di i ni o'r cyfres yma, Rownd Un? Un i ddechrau. Felly chi'n rhoi mwy wedyn. O, iawn, oce. Wel, mae dy fi tri lawr. Na i ddechrau gyda'r un ola, jyst cys dwi'n meddwl hynny'r un gorau. Dwi wrth fy modd bod ni wedi agor trafodaeth yn byd Cristnogaeth Cymraeg ynglyn â The Princess Bride. A bod Rees wedi cael ei orfodi i wylio fe. Dwi wrth fy modd gyda hynna. Mae'n teimlo fan amser hir yn ôl nawr, nag yw e. Spread in the word. Ond i ddim yn gwybod, ti'n meddwl be, o'n i'n meddwl bod ti wedi dechrau ni off gyda rhywbeth really dwys fyna. Bod ti wedi dod â rhyw pwnc mawr lan yn y byd Cristnogol Cymraeg. Princess Bride, wel, nes i mwynhau gael fe'n trash, i fod yn honest. Hwna'n un o uchafbwyntiau fi. Beth amdano ti, Aron, unrhyw uchafbwyntiau? Wel, mae gen i uchafbwyntiau, ond mae nhw'n ei mwy o sens mewn tri. So, dwi'n cael rhannu y tri, yw hwnna'n iawn? Achos fel unrhyw weinidog gwerthu halen, maen nhw gyd yn dechrau gyda'r un tythyren. A mae'r cyd-destun yn bwysig, wrth gwrs. Wrth gwrs. So, mae gen ti tair ec, sef Can, y caneuon nath ni producer, performer arbennig. Caws, wrth gwrs. Dim byd gwell na cheese board yna. Ac yn olaf y cerddi. Ti'n meddwl be o'n i'n meddwl mae'r trydydd ec wrth mynd i fod Clem? Sorry Clem. By the way, diolch am dod ar cerddi lan. Does dim beirdd wedi cysylltu gyda ni. Na. Yn ystod yr wythnos. Yn amlwg, nid dyna pwy sydd yn gwrando ar Rownd. Os o ti'n gael dewis un, Aron, cyneuon, caws neu cerddi, pa'n bydd ti'n mynd am? Os fi'n onest, nes i really joio'r caws. Dim gymaint cynnwys y podlediad, just ti yn bwyta. Just cael beth y caws tra wneud y podlediad. Mae'n gret. Falle dos ydi wneud hwnna. Ni ddim gallu. Ddim gallu, achos dyma final. Wrth gwrs. Na. Rownd. O diolch, Aron. Cori, beth amdano ti? Ti gyda un i ni? Just un i ddechrau. Just un i ddechrau, ie. Wel, dwi fel byth yn ennill dim byd. Ond ar Rownd dwi wedi ennill rhywbeth. Wir. Ar y Twitter poll. Fix. Mae jyst yn teimlo da. Absolute fix. Os oedd yn fix,
iawn, ond dwi dal wedi profi'r teimlad o ennill rhywbeth, so hon yw'r uchafbwynt. Ie, da iawn. Wedi ennill y can, Rownd y ford. Aron wedi ennill y cerdd wythnos diwetha, fi'n credu bod pawb yn cytuno. Dos y sair fyrddin. Cystadleuaeth. Echa fi, na, angen yn llwyr. Fi yn credu. Nes i actually credu bod e wedi ennill, a ail adrodd i'n fe ar diwedd y podlediad. Wythnos. Bethau, ie, oedd y cynnig yna'n dda. Wel, mae gennym fi cwpl o uchafbwyntiau. Nes i really mwynhau pan nath Gwilym Tudur, chi'n cofio'r episode oedd Gwilym Tudur ymlaen, pan nath e ddarllen y sawl 130 yng ngeiriau'r cadben William Middleton, y môr leidr o Llan Sanan. Ti'n beth yn gwybod lle mae'r podlediad yma'n mynd? Oedd hwnna ddim yn planned o gwbl. Oedd dod lan mewn conversation. A erbyn i'r podlediad mynd mas, oedd rhywun wedi ffindio, David Williams wedi ffindio geiriau'r salm i ni. Ac oedd hwnna'n sicr yn uchafbwynt. A oedd rhywbeth am Gwilym Tudur yn darllen e hefyd yn just yn neud e'n well, yn credu. Alun, oedd gen ti'n arall? Mae gen i fi ddau, ond maen nhw'n cael cyd-fynd. Cool, yeah, Fel Aron hefyd, y cheese board, oedd hwnna yn episode anhygoel. Nes i really fwynhau'r fideo o'r briodas. So hwnna yw'r trydydd un fi, achos oedd hwnna'n hollol sioc. Ond dwi bach yn gytid bod y fideo o'r briodas ddim wedi cynnwys y cheese board oedd yn y briodas. Gyda Derek Rees. Derek, i rai ohonych chi o ddim yna, nath Derek Rees ddod y cheese board ei hun i'r briodas. A cannoedd y profiteroles ar ôl ni. Yeah. It was a spectacle. Profiteroles. Ond, ti'n bod, o'n i'n meddwl bod cheese board fi a profiteroles fi, hwnna'n sort of climax bwyd y priodas. Tan i O's, dy best man di, tan i mas plat, a ddyn gyda beef Wellington. Fel actual plat, chos picnic oedd e, chi cael ddell, gyda actual plat, gyda beef Wellington arno fe, just tucked in. Yn iawn, dylse hwnna wedi bod ar... o'n i'n meddwl bod ti'n dweud o ti'n siomedig bod ti ddim ar y fideo o gwbl. Na, ti'n gwybod. Fideo priodas Alun heb fe arno fe. Cori, ti gyda un arall? Ie, wel, dael a fi'n cyd-fynd hefyd. Mae'n gorfod wneud hefo ti, Derek, jyst yn chwerthu'n gymaint. So, dwi'n meddwl falle yr ail tro i ni recordio hyn, ath o cymryd nifer fawr o weithiau i ni actually llwyddo cael yr cyflwyniad. Ac hefyd pan o ti'n sôn am stori Clem yn ennill ei whopper, oedd hwnna'n really good times. Ei, chi ni'n neud i swnio'n am proffesiynol nawr, ni just... Wel, pethau'n just dim editing o gwbl. Mae dau arall fi, actually. Mae stori Clem lawr ar restr fi. Fi'n gwybod fi'n eich dweud stori Clem, yn rhaid fi'n rhaid. Oedd just cael rannu y stori yna gyda'r genedl. Achos mae'r genedl wedi bod yn gwrando, let's be honest. Mae cael rannu'r stori yna, oedd e just yn... Mae gymaint o bobl wedi siarad i fi am stori am Clem a'r sausage. Os dych chi ddim wedi clywed y stori, dwi'n yn cofio pa pennod yw e, jyst gwrandewch chi nhw gyd, mae werth e jyst am yr un stori yna. Yr un arall sydd gyda fi yw pennod o dim ond fi a Cori arno fe, gyda Gwion Dafydd, yn trafod gyneuon a ddoliad y 90au. Oedd hwnna'n absolutely brilliant. O'n i'n chwerthu'n gymaint. A mae'na gymaint ohonyn nhw'n eithaf ni trafod ar ôl recordio, ni ddim yn teimlo'n gallu cynnwys. Ydw gymaint o... Ac eto, lot o bobl wedi cysylltu yn dweud faint maen nhw'n mwynhau y gyneuon wnaethon ni enwi. Wel, dyna ni. Cysylltwch gyda ni i weid wrthyn ni eich uchafbwyntiau chi. Chi ddim yn mynd i fod ar y podlediad. Dyma'r final ever episode o Rownd y ford, ond ni dal ar Twitter, ni dal yn fyw, ni'n hapus i glywed oddi wrthych chi, cysylltwch gyda ni a gadewch i ni wybod eich uchafbwyntiau chi.
Wel, dros yr wythnosau, y 12 wythnos erbyn hyn, mae un ohono ni pob tro wedi cyflwyno darn o'r Beibl. Ac ni wedi trafod y darn yna. A falle bod chi'n wendran pryd mae Corey mynd i wneud, achos dwi ddim wedi wneud eto. Wel, dyma fe, final ever episode. Mae Corey mynd i rannu gyda ni heno, a mae darlleniad byr iawn gyda ni, sef Lyc 7, 34 i 35. Felly be newn ni, Aron, os y ti darllen mae Corey mynd i roi cyflwyniad i ni, cyflwyniad bach i ni, a wedyn mae 3 cwestiwn gyda ni i drafod. Felly Aron, neu di, a fi'n gweld bod y Beibl yn barod gyda ti, neu di darllen i ddechrau, please. Sgwrs. Lyc 7, adnodau 34 a 35. Y mae mab y dyn wedi dod, un sy'n bwyta ac yn yfed, ac yr ydych yn dweud, dyma feddwyn glwdd, cyfaill i gasglu'r trethu a phechyduried. Ac eto, profir gan bawb o'i phlant bod doethineb Duw yn gywir. Beth yw ystyr y gair glwth? Neu dyn clwth? Clwth neu glwth? Beth yw'r... Yeah. Feddwyn glwth. Os treigla? Yeah. So yn gwybod, cysylltwch gyda ni. Gadewch i ni ystyr y gair glwth. Ni wedi cael break bach, ni wedi bod i'r geiriadur, ac Aron, mae gen ti'r ateb i ni. Beth yw glwth? Felly glwth yw glutton, neu mae glwth ni'n golygu gluttony. O, na ni. So nawr ni'n gwybod, a drosodd i ti, Corey, i roi dy ni. Diolch. Iawn. Wel, un o'r pethau dwi'n hoffi pobl Cymraeg pan maen nhw'n dweud ydy, pan maen nhw'n dweud rhywbeth yn Saesneg, a wedyn maen nhw'n dweud fel mae'r Sais yn dweud. Ac mae hwnna'n rhywbeth dwi'n hoffi. Ond mae'r Sais yn dweud hyn hefyd. You can tell a lot about a person by the people that they spend their time with. Chi wedi clywed y dweud hwnna rwan? Fel mae'r Sais yn dweud? Wel, dwi'n meddwl mae hynna yn wir am Iesu hefyd. Allen ni dweud lot am pwy yw wrth gweld y pobl oedd yn treulio ei amser hefo. Oedd Iesu, fel mae'n dweud yn y darlleniad, yn cael ei adnabod am y pobl oedd yn treulio ei amser hefo. Ac oedd y pobl yna, oedd nhw'n galw ei enwi yn pechaduriaid. Y pobl oedd yn cael ei wrthod oedd y cymdeithas oherwydd y ffordd nhw o fyw. Ond nhw yw'r pobl oedd Iesu yn treulio ei amser efo y mwyaf. Oedd o wastad gyda'r fath person. Ac un o'r prif bethau oedd Iesu yn neud hefo nhw, oedd fel dyn ni'n neud, yn eistedd rownd y ford a mwynhau pryd y fwyd. Felly oedd e ddim yn cael caws fel dyn ni'n cael ar rownd y ford, ond oedd o'n mwynhau bwyd gyda'i pobl. Oherwydd dyna yw jyst ffordd da i dod i adnabod pobl, ie. Ac mae'n dweud bod ni'n mewn rhyw fath o perthynas gyda nhw hefyd. Ac i Iesu, oedd rhannu bwyd gyda pobl, un o'r prif ffyrdd oedd yn newid bywyd pobl. Oedd yn neud gyda nifer fawr o pobl yn yr Efengelau ac yn straeon amdano fo. Daeth draw i tŷ Zaccheus, ac erbyn y diwedd, oedd Zaccheus wedi profi bywyd newydd yn Duw hefyd. Oedd o wedi newid ei ffordd o ymdrin â bobl. Daeth Iesu wedyn i Lefi, ac oedd na parti fawr yn cael ei taflu, oherwydd Lefi wedi trwy'n ddisgybl i Iesu, ac oedd yn gwahodd ei gyd weithwyr i fod yn rhan o'r parti hwnnw hefyd. Oedd yn digwydd mor aml yn bywyd Iesu, fel mae'r darlleniad yn dweud, oedd pobl yn galw Iesu yn feddwyn glwth, cyfaill i gasglu'r trethu a phechaduriaid. Ac oedd o'n mor canolog i bywyd Iesu, ar ôl i pobl droi'n Cristnogion, oedd rhannu bwyd gyda pobl hefyd yn rhywbeth canolog i bywyd yr eglwys wedyn, ond yn rhan o'i weinidogaeth nhw hefyd. Wnaethon nhw gweld rhannu bara a gwyn gyda'i gilydd fel y prif ffordd i gofio be wnaeth Iesu drostyn nhw. Hwn oedd y pryd rhoddodd Iesu iddyn nhw fel rhodd i'w gofio pob tro roedden nhw'n cwrdd gyda'i gilydd. Ac oedd o ddim jyst yn siat bach o grape juice chwerw a sgwar bach o bara gwyn
bara gwyn fel da ni'n cael yn capel heddiw. Oedd o mwy fel gledd, oedd o yn peth mawr oedd yn digwydd. Oedd yn rhai o pobl yn gael efo yn symposium fel oedd y grwygiau yn neud, oherwydd oedd yn dod gyda'i gilydd, oedd yn mwynhau gwyn a bara, ac oedd yn dysgu o gair Duw gyda'i gilydd, oedd yn dysgu pethau newydd. Sa'n siŵr eich chi erioed wedi clywed am the dinner church movement o'r blaen, ond mae hyn yn rhywbeth dwi'n really hoffi. But mae eglwysi'n dod ynghyd gyda'i gilydd, a maen nhw'n mwynhau bwyd gyda'i gilydd, maen nhw'n darllen y gair gyda'i gilydd, maen nhw'n gweddio gyda'i gilydd. A dwi'n meddwl mae hyn yn adlewyrchu beth oedd Iesu yn neud, pan oedd pobl yn dod at ei gilydd, oedd nhw'n profi bywyd newydd ynddo fo, just rhannu pryd gyda'i gilydd a tyfu yn dyfnach yn eu perthnasau gyda'i gilydd. Ac oedd Iesu yn galw ar ei ddisgyblion yn neud yr un fath. Mae'n gwahodd ni rownd ei fwrdd e. Ac hyd yn oed yn well, mae'n gwahodd ei hunan rownd ein bwrdd â ni. I fod yn rhan o'n bywydau ni, i tynnu, i thyfu mewn perthynas gyda'n gilydd fel fo. Felly, dyna yw'r her sydd gyda fi, really, ydy sut allan ni wneud hyn yn fwy gyda'n gilydd. I tynnu mewn, mewn perthynas gyda'n gilydd, ac hefyd gyda Duw wrth i ni rhannu pryd y fwyd gyda'n gilydd. Great. Diolch, Corey. A ti'n iawn, dwi'n lyfio'r ffordd mae Iesu yn gwahodd ei hunain rownd am fwyd i tai pobl. Mae hwnna'n amazing, neu yw e. Wel, mae gennym ni 3 cwestiwn fel ni wedi dweud. Alun, fi'n credu ti'n mynd i gofyn y gwestiwn di gyntaf os mae hwnna'n iawn. Wrth gwrs, ie. Cwestiwn really syml i gymaru ar rhai dwi wedi felly gofyn dros y gyfres, ond sut mae'r ffaith bod Iesu yn bwyta ac yn yfed fel pawb arall yn gysur? So yn y ffaith sort of bod Iesu, bod e'n dduw, yn bwyta ac yn yfed just fel pob un ohono ni, Dyna'r cwestiwn. Aron, ti'n moyn dechrau ni off gyda'r cwestiwn yna? Mae'n meddwl bod e jyst yn atgoffa ni mewn ffordd gret o ddyndod Iesu Grist, bod e'n dduw ac yn ddyn i ddechrau. A felly, fel mae'n sôn yn Hebreaid 4 ar y diwedd, bod wedi cael ei dentio fel ni, ond ddim wedi pechu o gwbl, bod yn deall beth yw e i fod yn llwgu eisiau bwyd ac yn gwybod beth yw e i allu cael bwyd a llawenhau oherwydd hynny ni, ymgryfhau oherwydd hynny. A mae jyst yn atgoffa ni bod pan dyn ni mewn sefyllfa, ond ddim jyst yn gorfforol, ond hyd yn oed yn ysbrydol fel yna, mae'n golygu bod ni'n gallu cydymdeimlo gyda ni. A mae hefyd yn gallu dathlu gyda ni a mwynhau gyda ni hefyd, pan dyn ni yn cael fel cymdeithas rhwng y ffordd. Mae hwnna'n eitha pwysig hefyd. Great. A mi'n credu, mor aml i ni'n gallu pwysleisio dwyfoldeb Crist, yn dyfa. Mae'n bwysig bod ni'n cael ein atgoffa o ddyndod Crist hefyd. Bod e'n, a ddim jyst ti'n bach o ddyn, bod e'n gwbl ddynol, yn dyfa. Gan bod e'n gwbl ddwyfol. Hefyd, yma jyst, dwi'n meddwl mae'r syniad o Iesu wrth y ford yn bwyta yn un hyfryd. A fel chi wedi dweud, mae'n gymaint o storiau lle mae'n bwyta, does? Mae'n amazing. Corey, ti eisiau dod mewn ar yr un yma? Dwi'n cytuno fel beth oeddech chi'n dweud, bod o'n dangos i ni bod Iesu yn person. Ond hefyd, dwi'n meddwl i fi, mae hefyd yn dangos pa mor syml gall rhannu am Iesu fod a rhannu am Duw. Bod o ddim wastad yn gorfod meddwl fel sefyll o flaen capel a pregethu, neu mae'n gallu just golygu eistedd rownd bwrdd gyda rhywun a siarad am calon ni, a siarad am profiad ni, ac mae hwnna'n yn wir, gall Duw defnyddio hwnna i newid bywydau, fel oedd yn digwydd yn bywyd Iesu hefyd. Great. Alun, ti nath ofyn y cwestiwn, so ti'n cael gair olaf ar y cwestiwn. Dyna'r traddodiad ni wedi dechrau yn ystod rownd y ford. Traddodiad sy'n dod i ben. Traddodiad sy'n dod i ben heno, wrth gwrs. Wel, nes i, dwi hefyd i bod yn treulio amser ac yn mwynhau darllen y llythyr i'r Hebreaid yn ystod lockdown. Yn lle pennod 4, fel oedd Aron yn sôn am, dwi wedi mynd am pennod 2, a mae'n dweud hyn am pennod 2. Am hynny, yr oedd yn rhaid iddo, ym mhob peth,
gael ei wneud yn debyg i'w berthnasau, mwyn iddo fod yn archoffeiriad tosturiol a ffyddlon ger bron Duw, i fod yn aberth cymod dros bechodau'r bobl. A dwi jyst yn meddwl, pan dyn ni'n gweld Iesu yn ei rhywbeth mor syml a yfed a bwyta, mae'n gysur enfawr i ni wrth i ni gofio. Mae'r un Arthur Groes yn ein lle ni, oedd e'n hollol fel ni, ym mhob peth, on i bai am ei fod e'n dibechod. Mae hwnna'n, mae'n rhywbeth anhygoel sydd yn rhoi cysur really syml, dwi'n meddwl. Yeah, definitely. Ychwanegu at hwnna, sori. O'n i'n just yn meddwl, darostyngiad Crist, o ran fel, dyma'r un sydd wedi creu pawb a phob peth, a mae'n rhoi ei hunan fel un sydd yn gorfod dibynnu ar y pethau yma mae ei wedi creu. Mae hwnna'n eitha amazing, dwi'n meddwl, i fod yn fodlon gwneud hynny, jyst i ddangos maint cariad Iesu tuag atyn ni, i ddarostwng, i fel lleihau ei hun i'r fath raddau. Philippiad 2 nag yfe. Great. Ma fe. Nes i weid, sori Aron, bod e'n cwestiwn mor syml, mae'n cwestiwn, mae'n trafodaeth mor fawr hefyd, a mae'n gymaint a mor bwysig yn credu i ni, wrth i ni drafod. Aron, ni'n mynd i fynd i'r cwestiwn di nesaf, os mae hwnna'n iawn? So, os mae dyma oedd pobl yn dweud am Iesu, pethau ni wedi darllen yn yr adnod yma, be ddylai pobl ddweud amdano ni o ystyried bod ni'n cael yn galw i fod fel Iesu Grist, neu'n efelychwyr o Grist, neu os ots be mae pobl eraill yn dweud amdano ni, beth ni'n meddwl? Corey, beth ti'n meddwl ar y cwestiwn yna? Dwi'n meddwl bod yn cwestiwn yn really dda. Ac hefyd mae'n y tensiwn ynddo fo, ynglyn â, fel o fi'n dweud yn dechrau, pwy ti'n treulio dy amser, a mae hwnna'n adlewyrchu ar ti hefyd. Ac wrth gwrs, fel pobl Duw, da ni'n gael ein alw i fod yn pobl sanctaidd, sy'n adlewyrchu daioni Duw. Da ni ddim yn cael ein alw i fod yn glwth na meddwyn, beth bynnag yw'r gair. Ond i adlewyrchu daioni Duw a sancteiddrwydd Duw. Ond hefyd ar yr un pryd, mae Iesu yn cael ei alw y pethau hwnnw oherwydd y pobl oedd yn treulio amser hefo, ond doedden nhw ddim yn cael effaith fel pechadurus, os mae hwnna yw'r gair, arno fo ei hun, oedd o'n gwbl perffaith, ond oedd e yn cael effaith o daioni ar y pobl, ac nhw oedd yn cael bywyd newydd ynddo fo trwyddo fo. Felly, mae'n y tensiwn yn y gwestiwn fel, da ni fod i treulio yn amser gyda pobl sydd falle yn cael enw, byddwn ni'n cael ein enwi yn pethau drwg gan rhai pobl, oherwydd dyna beth oedd yn digwydd ar Iesu. Ond hefyd, da ni eisiau adlewyrchu daioni Duw yn pob peth da ni'n neud hefyd. Ydy hwnna'n neud synwyr? Definitely. Hwna yw'r tensiwn i fe, ni'n gorfod gweithio mas. Ond o'n i'n meddwl am y cwestiwn yma, a jyst meddwl, mae'n dweud lot am gymdeithas. So mae'n dweud lot am gymdeithas adeg Iesu, oedd yna grŵp o bobl o ti ddim fod cymysgu gyda. Ac oedd Iesu'n cerdded syth mewn i'r grŵp yna o bobl. Actually, mae cymdeithas ni yn reit debyg, nag yw e? So, mae lot o bobl, maen nhw'n gwybod pwy maen nhw ddim fod cymysgu gyda. Mae yna lot o sôn am y nhw yn does. Mwy nag erioed falle, bydden ni'n. Dydyn ni'n meddwl bod ni'n fwy tolerant nag erioed, ond ar yr un pryd ni'n barod i cancelo pobl, neu ni'n barod i weid, dyn ni ddim eisiau nhw beth i wneud gyda nhw. Actually, mae'r ffaith bod Iesu'n cerdded mewn i'r nhw, mewn i'r grŵp yna, gallu bod yn reit anghyfforddus, nag yw e? Achos falle mae'n meddwl cerdded mewn i'r grŵp o bobl ddim yn licio yn fawr iawn. Oedd ddim fel, dyna'r casgwyr trethu, maen nhw wedi bod tim bach yn cheeky, ond na i fynd i siarad gyda nhw. Oedd y cymdeithas yn cysau y pobl yma. Nhw oedd y bradwyr, nhw oedd y rai oedd yn gweithio i'r gelyn, o nhw oedd y rai oedd yn dwy'n arian eu mam gys nhw. Oedd nhw'n cysau y pobl yma, a Iesu'n cerdded mewn i'w plith nhw. Ac falle ni'n colli yr impact yna tim bach. 2000 o flynyddoedd wedyn.
Alun, drosodd i ti. Ti wedi bod yn allan llyfr yn ddiweddar, a fi wedi sylwi ar Twitter bod y parchedig Meirion Morris hefyd wedi cael gafel ar y llyfr yma. Enw fe yw Gentle and Lowly, a mae'n sôn am sut mae Iesu yn disgrifio ei galon ei hun, ei fod yn agos at yr isel, neu fod yn ei galon yn adfwyn ac yn isel, gentle and lowly. A dwi'n meddwl mae'r hyn dyn ni'n gweld yn y ffordd mae Iesu yn agosau at yr isel, at bechaduriad, at bobl mae cymdeithas yn edrych lawr arno. Beth mae Iesu mewn gwirionedd yn neud yw mae'n dangos gogoniant Duw trwy dangos beth yw calon Duw. A dwi'n meddwl pan dyn ni'n ystyried cwestiwn Aron wedyn, mae hwnna'n helpu ni i fframio falle beth dyle ein prif gymhelliant i fod wrth ni geisio ateb y cwestiwn yna, sef sut ydw i yn gogoneddu Duw. A mae yna cydbwysedd yn hynny, fel oedd Cori yn sôn am. Mae'n dweud yn Rhufeiniaid, os yw'n bosibl ac os yw'n dibynnu arnoch chi, daliwch mewn heddwch gyda phawb. So ar un ystyr ni fod i fod mewn heddwch gyda phawb. Ond hefyd, fel Cristnogion, dyn ni'n mynd i wneud pethau sydd yn golygu bydd pobl yn ein gwrthwynebu ni. So mae yna cydbwysedd yn hynny, nag oes e? I ni'n dymuno, fel oedd Cori'n dweud, i fyw bywydau sanctaidd mewn byd sydd yn hollol syrthiedig. So mae yna tensiwn yn mynd i fod rhwng ni a'r byd yn naturiol. Mae yna wrthwynebiad yn mynd i fod. Ond fel ni'n gweud, yn y bôn, mae'n dod lawr i sut ni'n ceisio byw a mae'n dod â chlod a gogoniant i enw Duw. Nawr, ambell waith, bydd hynny'n cael ei ganmol gan y pobl sydd o'n cwmpas ni. Ambell waith caiff hynny ei seithi lawr yn llwyr. Ond dwi'n meddwl, mae rhaid i ni wastad cofio ein cymhelliant ni wrth i ni geisio navigatio'r sefyllfaoedd yna lle i ni'n gofyn y cwestiwn, oes ot be mae rhywun yn dweud amdano fi fan hyn. Y cwestiwn o dan hynny yw, ydw i'n gogoneddu Duw trwy beth dwi'n gwneud? Ie. A cwestiwn i ni ofyn am eraill cyn ei barnu nhw hefyd, yn dyfen yr un... Massively. Yn yr un ffordd. Aron, cwestiwn ti, ni'n dod nôl y traddodiad unwaith tro olaf. Aron, gorffenad y gwestiwn di off i ni. Wel, dwi actually mynd i fod chi bach yn fwy heriol. So, pan chi'n edrych ar yr adnod yna lle mae'n sôn am be mae Iesu'n dweud, mae Mab y Dyn wedi dod un sy'n bwyta ac yn yfed, ac yn ydych yn dweud yma feddwy'n glwch cyfallu gaswyr trethu a phechaduriaid. Be ni'n sylwi fyna yw, dyw ddim actually'n wir i gyd. Mae rhai pethau'n wir, ond dim ond yn rhannol wir yw rheina. So, dyw ddim yn feddwyn, yn sicr, i ddechrau, dyw ddim yn glwch. Dyw ddim chwaith yn gyfaill yn unig i gaswyr trethu a pechaduriaid. Mae'n ddiddorol, achos fel, dwi'n meddwl mae syniad ni o marginalised, neu pobl sydd ar yr ymylon, pobl mwyaf anghennus yw'r pobl mae Iesu wedi dod i achub, sydd wrth gwrs yn wir, ond fel o safbwynt Duw, dim o safbwynt cymdeithas. A un o'r pethau rili diddorol am y testun yma ydy'r stori sy'n dod yn syth ar ôl hwn. So mae Iesu'n datgan, dyma'r person, mae Alun Bryn yn edrych, dyma'r person sydd yn cael ei adnabod fel ffrind i gaswyr trethu a pechaduriaid, a wedyn yr adnod nesaf, 36, gwahoddodd un o'r Pharisiaid Iesu i bryd o fwyd gydag ef, aeth i dir Pharisiaid a chymryd lle wrth y bwrdd. So peth nesaf mae'n neud yw mynd at y bobl yma sy'n amlwg yn meddwl does ganddo fe ddim diddordeb yno fi jyst yn ffrind i'r pechaduriaid, a mae Iesu'n essentially gyda'i weithredoedd yn dweud na, dwi'n eistedd wrth y bwrdd gyda pawb. Dwi'n eistedd wrth y bwrdd pe bynnag sy'n gwahodd fi i eistedd wrth y bwrdd gyda nhw. Sydd wrth gwrs beth yw Iesu, pwy yw Iesu, un sydd wedi dod i fod yn ffrind i unrhyw un sy'n cydnabod ei angen ac yn gwahodd Iesu i mewn. A dwi'n meddwl mae hwnna'n rili pwysig, achos fel does dim ots beth mae pobl eraill yn meddwl, ond eto mae yna, achos mae'n amlwg bod Iesu'n dweud rhywbeth fan hyn, mae pobl yn dweud rhywbeth amdano fe, a wedyn mae'n ymateb i hynny. So, i chi'n dweud, dwi ddim yn ffrind i chi, ond dwi'n dangos i chi bod fi yn ffrind i chi. Chi'n gweld y pwynt? A felly mae Iesu yn un sydd ddim yn poeni beth mae pobl eraill yn meddwl, ond yn gwrando ac yn ymateb i'r hyn mae pobl eraill yn ei ddweud. A dwi'n meddwl mae hwnna'n bwysig fel, dyle bod ni ddim yn cael ein sweio o ran beth ni'n credu neu sut ni'n byw oherwydd beth mae pobl eraill yn dweud, ond eto,
gallwn ni wrando arnyn nhw, gallwn ni ymateb i beth maen nhw'n dweud mewn ffordd byddai Iesu'n ymateb. So mae yn bwysig bod ni'n gwrando, ond ddim fel yn cyfaddawdi oherwydd hwnna, os mae hwnna'n ei unrhyw fath o sens. Na, mae hwnna'n clas, A mae hwnna'n pwynt really bwysig, nid yw yr bit ar y bwrdd gyda pawb, neu gyda'r grŵp gwahanol. Os o'n i'n mynd i wneud pennod arall, ond hwn yw'r final ever episode. Cwestiwn Dan dod o be mae'r nid yw, pwy bydd y well ydych chi cael bwyd gyda'r castwr trethu neu'r pharisi? Mae'n anodd dweud nag yw pwy bydde'r mwyaf wel na, bydde'r castwr trethu. Bydde'r pharisi yn eitha anodd i bwyd. Anyway, dim dyna'r trafodaeth yna. Mae gennym ni un cwestiwn arall ar ôl y cwestiwn fi yw so yn credu bod fi wedi cael cwestiwn ers amser hir. O'n i'n darllen am yr adnod yma, Cori, o'n i'n falch bod ti wedi dod â hwn i ni heno. O'n i'n darllen amdano fe yn llyfr Surprise the World gan Michael Frost. Dych chi wedi gweld y llyfr yna? Mae'n fach, mae'n really byr, mae'n hawdd i ddarllen. Ac yno fe, fi'n credu bod e'n quote o Tim Chester. So, dwi wedi dweud bod e'n llyfr Surprise the World, ond mae'n definitely quote o'r llyfr arall. A mae'n pwyntio mas bod y Beibl yn dweud daeth mab y dyn i tair gwaith. Mae 3 ohonyn nhw yn y Testament newydd. Yn Marc 10:45, mae'n dweud, oherwydd mab y dyn yntau, ni ddaeth i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roi ei einioes yn brydwerth ransom dros lawer. A wedyn yn Luc 19:10, mae'n dweud daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. A wedyn ni'n cael yn Luc 7 ni heno, mae mab y dyn wedi dod yn bwyta ac yn yfed. Mae'r ddau gyntaf yn swnio'n sort of really Cristnogol a really Beibledd a ti'n gwybod gyda fel yr iaith bydde ti'n disgwyl. Fe daeth nid i cael ei wasanaethu, ond i wasanaethu a roi einioes drosom ni, a fe ddaeth ei geisio ac achub y colledig. A wedyn mae'r trydydd un, sef yn un ni heno, ti'n bach yn wahanol daeth mab y dyn yn bwyta ac yn yfed. So cwestiwn fi yw, sut mae'r un yma yn eistedd gyda'r dau arall? Pwy sy'n moyn... Mae Alun yn nodio gyda i ddechrau ni off. Cwestiwn yma. Cool, yeah. So dwi'n meddwl dwi'n lyfio wneud hwn. Dwi'n lyfio y ffordd mae'r iaith yn cwmpo ar hwn. So, mae'r ddau gyntaf nes i sôn am Derek yn dweud daeth mab y dyn i a daeth mab y dyn i, a wedyn yn darlleniad ni heno, ni wedi gweld daeth mab y dyn yn. Yeah. So heno, dyn ni'n gweld llai o rheswm pam daeth mab y dyn, ond sut daeth mab y dyn, a beth yw'r ateb i'r cwestiwn yna, sut daeth mab y dyn yn bwyta ac yn yfed fel un ohonom ni. So mae'n falle clymu nôl i'r cwestiwn cyntaf, wel, dwi wedi bod yn meddwl amdano fe yn ffordd yna, felly. Bod mab y dyn wedi dod i achub y cylledig, i geisio'r cylledig i achub nhw, i wasanaethu ac i roi bywyd yn brydwerth trwy ddod yn un ohonom ni yn gwneud yr hyn dyn ni'n neud ond heb bechyn. Ie, gret. Mae hwnna'n symud fel lan yn really dda. Aron, os gen ti'n rhywbeth ar yr un yma? Ie, fi'n meddwl, yn debyg iawn, i'r pwynt cyntaf, mae jyst yn rhyfeddu fi bod e'n dweud, mae'r statement yna'n eitha amazing, daeth mab y dyn, so mab y dyn, mab Duw ei hun, yn bwyta ac yn yfed. Duw ei hun yn gnawd. Mae jyst yn, jyst yn atgoffa ni, yn dangos i ni. Dyw e ddim jyst yn, daeth mab y dyn i neu ffafr gyda ni, daeth mab y dyn i lawr un lefel ni hyd yn oed. Nath e ddod yn un ohono ni, yn gig y gwaed, yn profi syched, yn profi syched ar y groes, yn profi beth oedd ei fod yn un ohono ni, ac eto heb bechu. A felly mae'n dangos lefel y darostyngiad, ond hefyd just lefel perfeithrwydd Iesu Grist ar yr un pryd, achos mae wedi gadael ni yn ddi-esgus fel un sydd wedi byw bywyd perffaith fel dyn. Duw ddyn. Gret. Cori, beth amdano ti?
Ie, mae rhaid mi weid oedd Tim Chester yn weinidog arni yn llwygr am cyfnod bach ac oedd llyfr o Meals with Jesus yn really cael effaith mawr arni. Ond, yn tebyg gen I be chi'n dweud, mae Mab y Dyn yn rhywbeth sy'n dod o llyfr Daniel yn yr Hen Testament, Daniel 7, ac yn hwnna mae Mab y Dyn yn ffigwr apocalyptaidd epic. Ond fan hyn, pan mae Mab y Dyn yn dod, mae'n bwyta ac yn yfyd gyda pobl fel ni. So oedd o ddim falle yn union fel oedd pobl yn ddisgwyl, ond oedd o'n mor trawsnewidiol, mor effeithiol am beth nath o dod i wneud, ac mae hwnna yn hyfryd ynglyn â sut mae Mab y Dyn wedi dod. A mae dal yn apocalyptic, don't get me wrong, ond ar yr un pryd, mae fe yn neud hyn fel da ni angen, ac mae hwnna'n hyfryd. Ie, na, mae hwnna'n gret. Mae'n credu mae hwnna'n really, mae'r tri at y bennod wedi symud lan. Wel, rhywbeth ni wedi bod yn trafod. Tro diwetha wnaethon ni trafod Iesu yn sefyll yn ein lle yn dife, a wedyn sort of gwaith Crist ar y groes, a heddi mwy sort of person Crist, a pwy wedi ddim yn gwahanu'r ddau yna wrth gwrs, a mae'n credu mae'r ddau yn rili diddorol ac yn helpu ni yn ein perthynas. A Dyw. Wel, diolch i ti, Cori, am ddewis yr adnodau yna, a hefyd dangos ni'n gallu cymryd dan bach o'r Beibl, a mae'n mor gyfoethog, mae'n gymaint ynddo fe. Ni'n edrych ymlaen i cael bod nôl rownd ein byrddau ni yn bwyta gyda'n gilydd unwaith eto. Nath Cori sôn am dinner church movement. Credu bydd rhaid i ni claimio bod ni'n rhan o hwnna yn gomer Alun. Ie, o'i fel, mae hwnna'n sôn familiar. Dyn ni'n licio bita gyda'n gilydd. Really edrych ymlaen jyst i cael wneud hwnna unwaith eto. Wel, diolch i Alun, diolch i Aron, diolch i Cori am y 12 wythnos diwetha. Bod e'n toci, ni yn diolch i Clem am ei holl waith dros y 12 wythnos. Wrth gwrs, diolch i Tomos am sefyll mewn heno, ond mwy nag unrhyw diolch i chi y grandawyr am aros gyda ni, ond fel ni'n dweud, mi eisiau ni weid hwyl fawr nawr oherwydd dyma'r final ever episode o Cyfres 1. Oes.